Ntesiko kuru nyomba atwanga muboli wago ntensiko kuru nyomba negentekebe agante nataka nkumanya ugukwana tinjensirere gaiga nguitunde kamuboli wao goitwa agantebi besenje aganeri kurusi gwa account nebintu mbere fini akoleta online ntamete gutumeka esimi that's why ngokora ki nguitu kamuboli stay nere bara wake fine toni umugondo tugutumire kwa neti bese jara tate shida agante ina mutuma na mutatuma nguitunde e contract ya gotebabo bona abantu aba mbabugata amatarabu amatara ntunanyiri tukeri momba ngakerti esimi tukwasiriane nga umuntu n'umwana unasirete nga kitoko kora mpaka nange nokora tukwaye babisabisete mpaka tukacha kunga amureti mbari kunikanga bante binchi akawukerega ya matara wabwate gari nge iguru mbatete kumanya usentu nabamwe abasinti ebaturoje muna kitakataka bono mongina ritukoria matanga bono nkwaye tuli bagukwane muka mwezi piga mwezi bimo kamotenere gari mwezi pi ani basinti chikaza ni chasi igo ukwana kokuna kwana mwezi pi tenali motenere gari yokaga igo Goya migeze tinga kwana. Manya ko nyaba tenga ya nga ngubata muri siringeri businga buri umwana bwo monyene. Eri busirini ne kibese go sine modi. Agini asinje gurume yana. Na ariko nyora chinguru chiane. Mwana mtona bayi gurusu ali ale towe. Ndasaba kwana ngolinga ki timbwate kindera sasa nginjo na igete kusirekia nkamubikari nende kan mande kan ndwale tindiko nyara ndwa tobure ngoro bono tindiko nyara nginda kole bono kuna igete kumutu toti gabero mwancho murigeria Gossip Voice ritkolera no torega iga ase kenyoro gikurukunga mwanya twanga aboigo mwanya twanga ni gotoka ime ya Maran Ward ime ya Kitutu cha Chenot county ya Kisii mugana nore tukubwatia ose familia yamwe ya tuliri asengencho yogo kwandege nto kyabeira social media trending woniga umwana naro ku Cynthia osiri ubimo bwaye asenseri ya Saudi Arabia asenchira yobo tutukanu mwana wiga asiriti ubimo bwaye akaretu bakagaiga Kenya akaenwa aigana senka yabo sobo lakini niga ene tuwe boye iyo nandere maranima bono notora tumanye mugano ngakyo mwana yasireti ubimo bwaye asenje musipati mwabo nkaranstenera na hakiri simino mwana yo kale moyo akomotebinga inchengo kunde na mukora ikimura kore inje mo nkonya ngokunde ande point nera gitaka motenga nkogunde libaga nkwakire ntarakwa bono nukore kimura akora lakini ukukora kungorandiki ngokunde oto nerega ntete kotegerera ngaki arenge goikapaka bunasirete nabo igo goikabuna eniri tiga toigwe mugano kurugaiga alafu tokonyora libaga na batukuyukura ensemo yende erituma kumanya ngaki mugano yakwana sinkuru kwa night karibu sana baba nande Paula so usire mwana asante samali thank you bro alisimuka Alice Pole ande na bondo chinga na boye nyegete sana singichia mangana aiga tatria ngore mwana wo mongina tindo chekinderes na tindo chekinda kwana nana alenge sikaiga utokero mwana yuko na kumnyoka nisimi kumbe ga mukanirie ngutingo wakira sema moko nango kwereza tingo kwanya mama na rwalete karo chaji tigo kabono jinse chwa mwalio ali yago cha kukwana nga mama lema ale tukwana mama lema ngabuka ngae ali asa takwereza lende
ngana arikeire ngaki arikeire Rest in peace. ngana arikeire naberese mwana yerese kene chinsa chinke nende mwana naringana ugucha ukumenya kumuna ndo kungakira ukumburi nga mama ningura bungu mate ya no tuli no mwana tali kam kamata ya suka kuwase mama ngote bide umwana yo suka nali ni wete kara suka ni wete ukura ngomana minto ukura nje kukukwa etingo manyeti na ende nabo mwana ya gosta ga chaga go se ba go santre mo ga koye na ba menyeta ige kene na ba chito mwana mwabo uyo na ba menyeta romo tukatali makange mitinyi be aga ta bakamu ira ba mu yeti ndi chito ko ga chito ko na bono ko na kwa etingo manyeti utatiga chita anta mama bro sai ko ga ndande kera genda tanari ata jiko kera baka kera bona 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 bantaba mbabugata matarabu amatara ntuna ndi tukeri mombanga kerti simi tukwasiriane nga umuntu n'umwana unasirete nga kitoko kora paka nonye no kora tukwaye babisa bisete mpaka tukacha kunga amareti mbali kunika anya bante binchi haka wikere ya kitimbu atiri chibundara se kuchime karo kyo moiseri ata banse bware muswati mwabana ajete simeria naruwe tungumba aria bakariyo moiseri ngana kweta ko ta banse bware simi muswati no na reta na barate bengai nganse okure jita kechi jina to ta bungoku okure nande konto kumaka nte banse bware muswati igaro muwa banse bware amangana na mangaro konyora mwana na tiro irimo goteba ngoyo ngogenda rengo hasinge nyuntu abo bintu bwatenda ubwana tekoro mwana nkamata biga chwe tarondo mwana yotige twarara na kya endrete abun ha goteba ngana bwate bina bitina kya gotwara singe nchabu oyimo koyoye bitina kya gotwara ororo asinge njo koyoye bitina kya gotwara taro ko muburi mwabo asinge njo bitina kya gotwara nje na mata umwana tiro nganuri kamata go ko tarora no so mwana mbya ari kumere no muntu rane to mutando ninje na jeto muto mujara kulingana na mairesa yankoeresa lenga ekerachieto mbatengete ororo ngabagatera nga matera gitako kwana ubigoro yo mwana ugo mwengo igota mangana utana ko ngenda gutatigerio nende ninje na muto mete ko rwerio tana ko ngendo niri bagokora ebintu ebyo oyo tamanyete ya riba kora ibintu byabo oyo tamanyete ihono ndio tukumanya ngumwana umubero bw'umwana gwikire bosongo ntakakiti ko tindi kubwata ya ne meji tv ekwende yakire nere yakite ko gara tukamanya ngwikire bosongo twakeri simi na bakoba kurwari ngabona mangana abeire yesanye yumweka nonyeri tukeri mwanya ntwari kugwasiriana nga umwero ngakyo umubero wote nonyeri tukeri mwanga genda ore mungu no yindi arengo anya tinge tigote mwana okure kusenga kimagendere ngakito kubwatira nanga kyagocha tinge gotebyo nje na bana bakana kubwate ibintu ibina byagata ngata kokoraki ngata kumanya nga umubero ikire kandi bareta tabutuko konyoro kana yichombe Kiombe ya na takane tengom kanyo tarakan ngakibono bakoleta matanga bakolete bangetiri wa msini libago choko bona libago wa krisi bose bako no mbona gatari ko ngakera yae no nyene eri ngane twase bayo twayewa esimi yari kurunya gesai tari muntu anga uri kwakero esimi yari kurunya gesai wiri bwabo yamenya gutanka yata gotayi mu mururi
batari ya tari gocha kwa direct ojo chine muga na wate namba mumuro yote ni na bwate namba lakini none tukeri mo namba yabo tiakiri mangana igare ko nyagisai ko ruharia agene nyagisai umuntu tumukuru nyagisai umuntu takote no koro kinga boirio ombo mba butagete bono rinde utatiga bwa tukega kubika rinde ngabono mitanda tiya singi twabuiru nje naga nitukurwanira mwana one bakambwa nitukuria matanga ngakiri ari nandi na agitwe kero tina kwake kero kwara akiwa kole tingo agitwe kero kwano na agitwe kero impure gotu omwana oje na rocho ojo mumuro ina ari tukon kwako kero ngoyo tete ko kwake kero ko ino mumura Achieto kura. Bitu como verora entre ria agitwe ko tirani ngakire kero nga sababu kiwa se yagira tapaka waka Nono kumukoni taji temu kwa. Bono mongina litukoria matanga bono nkwaye tuli bagukwane muka mwezi piga mwezi bimo kamotenerega ali mwezi pi igo ukwana kokuna kwana mwezi pi tena ali motenerega liyo kaya igo Goya migere tinga kwana. bono mwana natigaritaria mocho korogo ngakibona gwikira iyo manganari ono rende na bwetu ngabeko mubero ngarusi moyo rende yongo atagete mwana gutaini gwa na tagete na temete lakini tinanyara ngakiwasi ni tu eba ekwa bwetu ekina ba talikina na bwetu paka chwe siane yerete si ya yerete montoro ya mubwe kai go garete na bauru olio tete diko manya ngorulio oyo mubwe kai go garete na bauru asingi ndibinto konyana choreliwe na koriwe obiba na kamara kabege sinye ekatiga iko omuro yo kunywa meretere kwanya kwanere nyengo kwana nera ganta kambwa to bambiri nera kwana bambiri tukunyara kwana kutali moncho muligereria mamu mo sinte bana kweresaga na bukuligere you can just imagine timbo atikende komenta ngobe kandi namba ya esime umungina no wate esime ndete umuntu bwate namba y'umungino yiga nabo tokonya soma namba ya esime at least abantu mbali barata ko support ya family go siko wakana one esime ko bana na mawaida sana na advice neba no kwa pole timati namba ya no ntosome sembeo yo nyibwete 072791 4598 ikolete tari kuro Alice mura mukaya mwancho murigereri namba itu abekire screen gagu nabugwa kiro mongeno yiga ondotete como advice ondotete como konya birengera ibindi byanse ko sondete como hano empole nabwo mwakira esimi omoremi asenchira ya musende because it's not easy ko siri omwana obasenchira ngebune yiga ane by the caution to making akino ano mubusiole sko gali ondwense otegerete mugano yiga endeta yoranche mwana wa yasire senchira ngebune yiga mongena magana arachite badaye ng'umwana ogo ebintu mbira korte goro ichibesa mwana ayu harago kwanye ule ndamanya kitwa simi haro tindamanya ndego kwali bagase kamereria okwanira mu usio kuligereti ndo bwensi kuligereti osaba kwa ngoro kiuchie sabantu bakuligereti ndasaba kwa ngoro ngaki timbate kindera sasa nginjo na igete kusirekia nkamubekari nende kan mande kan ndwale tindiko nyara ndwa tobure ngoro bono tindiko nyara nginda kole bono kuna aigete kumotu toti gabero pole sana mungina nanya sana okon sana koremi ason siense nya sana koremi anda bancho ba digere ban murigereti murobili ochinse chiga inamba yo mungino yo akiresi mino gwete nabwato burure bwa nkoro andoro chenga mechande ya muikereire you can support her in any way naboko mwakiresi myo muremi naboko bano muirioye abantu mbali barakonye mungino ya senchira nene because bono gentungira chanya gentungira chakole you can just send anything uchiasale como support no kumwakiresi como ano eno bolemu kere kine kiyo kiyatigire bono turakore tigandete muswati mwabo nabo igoba murama mwambali bali gaiga nabaro barereza mangira kini rende
abo ko bole mo bole abera tatukurutsinse mu online kiagere kirenge kenene abantu mbali batete gufuatirira mba igweta online nga ifamily ye mutisherero ayo no mumina bomutsi egente kamye kinkero ronga mo base gukwana mangana mo gukwana rolingo kora turi kitoko kora kabura mubero yo tarach korosongo amungno yingoro kakora yani ana kerete mungi nangoro kakora ya ana kereta Cambodia mangana lengi kweti mangana yo nyigwete gonko batigere mubero yo mwenie tuchake bina nkamwene liga kena konyane todi nkamwene liga ngai bano kwaru isia mangana yo mutago ntikandare amangana itu tunya kuana mambia singi timbwati mangana inje no kuana yo tukakura nayo yo rekorera wana wichibosia umwana karali obwirio bono boro ntingo chikuitungo kana nyoko ngakero oyoko genda orende tayo chikuibo mwana nko genda otingo chikuitu kutsibana umuntu mubisana uyu Mwacho muligari tiendete murumu abo iganere aratweresa igura mangana iga kurwa senyero bintu ntubwate kende togo jaji kurwa sa Nestor togo tegara we listen aya ay muko jaji na moto gira comment na muko reki mura alika se comment section elio tonya tikirega mate pinte biko basekenyero kyagusi mostly totakwaneti bono lende ngocha gukwana abana baitomba mete chinse jesco aya arababera bono lende totakwaneti amangana ngo lendo gocha gukwana yento gukwana tianda tumurumu abo iganera resa mangana lakini namba mungno no irega no mungno very weak nano mungno rwalite na boko mwakire sim na boko mole mia century ndonsi nando ndiko nsurata como advice in any way you can just do it mwancho muligere no na murumu abo sinti agaiga nere tigatore nkia bwata kwere siguro ya gusira ko muswati umugabo nabo igonkia maite wikare chinse chinga kikorwendo Samba dengo Ronald Busira. Yes, Ronald. Tore sangu igoro yo ko sira kwa muswati umino nabo igo wikira boni yankia yo maite mwana minto etereria chite gara chite gusirira onyu moko tegerera moigwa record yeri igenta kwane tega kwane tagatebanga fini na manyete na nyancha mo yori kamati yaye na koreteki na manyete bakamanya ko ruororo bagajiba ngine nyaruka ya minto akagende TM nere timedingane yo mwarapu akanyake bicha kurbusia na maega gatumera fini yakagera goreki aswago musajiba jibe se jumwarapu ikagire ndo giye jete komeki bono umwana mutaka goreki agacha gusira konyoro jiro na jete bakobisia kamotebiyaya na vere nkonyu na tetimba sikuru space Jones account ekeranya onyu akamotebiyaya igatuka nango yuri nyancha makamati yaya igari kubuga tokoreki omotebi ntumire chibese numugako omote koreki ntumire chibe chibese ntumire chibese ikagero umwana ibintu nonyo chite gukwa ine risabu yagarteki yaring kene kigwatenga mangana na lenga wanga na mutumire ATM ATM ye umwana ina agitesi mbwe ko monyana agakoreki agakwana kurumu nuoye bono ayabikuna murumu abo Cynthia ndi watch kumanya igoro yo sira kwa muswati umino nabo igo nkwa yete ko yemubere ngoba erete information ngoro ali mwa yetu information gocha information ni muswati naro kuyore kasi ni ya mwama kurumu inanya gisai nero koreteki nero kwanete inga Cynthia okoreteki Cynthia osire mubwati simiga mwali kwa kerulende direct gocha kisi minjiroro ngiye kogera mutale wa kerweni ikenyo giesi nyete mongino kwanda mangana makongo gali tukulia matanga buna akoleira inonya mahete ayininya manyete ya kogera nonya nekeriri tubugate tukaganda tukarusi umubere mojeri tukaganda pakororo kana ngatigo murugi onoro kana tigo murugi onoro iya ikabutuko nganya bate kurwa ni murugi one paka getenga nere Mariam ningo
oye sister yani. Okay. Bakumubuniki. Nki bakumubuni. Bone gento bari kumubuni muntu narucheta agatuma record yeri kuranga namne Cynthia akoretheki akwanete. Bone kamanya kuruba me gotebanga ingikiye mwaje kubeke genteke asiri sango lia bantu. Ibone ria ngesa babo. Litukolia matanga lende. Yoli mwiri bagabuna bambramu abasinte mukwane. Ibaga ya. No ncho monyene tinkwaniti. Emeji yawe bini mwanya gutwara libaga mukwane nere. Engineer ntora kwana nere. Kwali konyora libaga li ugamba nere inki kwali kumutei. Nje ndaga ndege na ko mona ko mboni ndege na ko mubuli na ko mubuli bono ayonsi pye karo kora boyi. Ituka nyendi kwa mwanje tebuno murugio. Ngogera kwa renge kara ukani tia kakotebiyaya na akani mangana yukurusi chibesi kyonsi. Onye ndiye ngumo onye kwa mwanye tebuno murugio. Nkiare ngogera no biche kogera mwana da korek. Aguko. Oboiri bono boino ko cyane nkelisi ncho mwana natigaritari ngakibole ko sofa ngakioro chibokorokana. Boiri barabo bari njena nyonjera na arigereria boiri barabo mbuyi alba. Mungino tere nate mete ko tinia matanga nate mete ko ni mwana oyoga tachi kunyara. Aimenya maete. Iya iminya maete. Nakiale. Etwaruete kega tukagenda pake town. Ngenda gachingaria umwadi bogati. Kana ryo mwadi bogati ngamanya kuruororo ngaje paka marani gaya. Irubende natakere kuri marani gaya. Mwana karo na ikaye kuri gatakere kuri ngakiaya umwana igarubo mungi nari simura. Akamenya kwimoka akakoreki akakana. Kita kachiria karonde gaya nande kamanya kuruororo uyo riko ndikari rube endo gwakere family yamu. Ikaba mwana na jita tu mungi nanga mateya ento karoro na tetema kuruana wikirega tu akoririki chinguru cha tokere. Okugani koino ngakikualenge ekaramo korayansi. Njoko gani koito okugani kwane nje no mungi no minto enate kitumana mtakoreki atinde kuwayo. Kibese chigamo babaete kuwakana amali. Mwaga negotiate guseba babaete chiribaga nitukoba. Biba toete tu bunorate ngakia egento kera yangu bwata muri simuri kubwata. Turaga nikote bya gusiba ligereti chinse chiga kulingana okukwa maswati omino. Njone ndondaga nikukwana asibali bandigerere tibonega. Mwana minto usiro ko korireki osirire. Iko turasa benya sa mobeko moyo ya sagarteki asaga. Alright. Ambare gaiga bakobori the same group bakobori ayebuna mu muromo wabo. Abantu baramwanga bachange baira nitibesa bamwe barige bagoteba omongino mino nakwana liringa takunyara kuimoka kuruga gotigari bateba ebyeko bigasiye lawyer. Kera abenga naga ne irigo cyane nabakora igimini syakobogori gumi byakoreki agende. Mo support gose bado munasema mmekubali mwili wake upumzike pale alizikwa. Lakini asinje kurumeyana na ariko nyora chinguru cyane. Mwana mtona baye kuruswa ali aletowe. Kwale konyora chinguru. Ngira konyora chinguru cyane. Meaning if you get the support, you 50,000 divided and you go to good lawyers because in the what this video chivote ba Cynthia ko kana bi ko manyana ta correct that inde ku na bamo ko take support ye aso mo nominara takirunga chikona na be witness na ba ko kwenda alafu igentongire ga na ta ko tubeke clear to manya eda orie yeiga bache te wakana Cynthia buna kure gose ndiriri yakanitu Eba nitekera kure garo na nyore te reporting Cynthia osirire nkaimoka nkaruga iga nkarangire baga kabande batatu iga nkagenda pakororo ngona ikororo nkabatebia aya esiminere ya gitinda manyane kene gusino buri manye koronyore family yo mugaka mwama atebe nga ya kimwacha ya ntoko gamba tugambere ni guru yichombe nkabatebia mangana ngombe ntukoritiki ntunto jitimanga na ngombe tukakora nkaruoro na ende ngaira na gochale gochanka gai
igache kabe ngachanganyora na ende bakong'akira esimu bakonte yaya notakeire okoreki ogende egari ngaikororo manye konyo bagatenga yaya ngakubwata muri siringi elibusi ngaburi omwana bwo monyene elibusi nini nechibese gose ine mori tukabona ntwambona ntwaburukana na boru bwabo ngabate yaya njinakorireke njinachira ikamenya kumukabese yumugaka na arotumire tu mwabunga matemangana bese yu tigekoreki tigebere kuchikabo Kiwana neti. Tuigwana nti nandi bona ndi bagitiko ngiriya kabere na arba koreki bakomente bese yarengi uti gito bwe singeri bwa msini cyo umuntu ngakoreki akwana gai Sintige kakenga nana kiaberete Saudi gagore tororo meti nyitari etano kero kende sinde ngo batumira arenge chibesa bochaga iga gose ari gutuma gochaga none kera maitenga mamu mwaba na rwari tari gutuma aya bono buno mumura omonene bumuchiwe amangana aya iga yogotishira twabori mwese ko minuto ababorire kero abantu gekonto yaigwete kombalinga mugatebiringa amangana ika gosoka guchisko gose mukuya kwana ngokora turinga tumanyite na inu mukobwa baka noye media goikiraga iga ni kazi tu yani mwanchira nitenga bono tiga tukwane because mutishere nekene gusona bakora ikinekene gekogera no nyoro chekera bajiti kumakurwani paka no murugi one ribotuko mbako muga kuya kamenya gotanga tinga mwete miori iria nkiyare ngekokora mioro yari ngo ngabona inshoti yakero kurigererio koranga ukotenyara koino na kukogerete mpaka mukaburwo option mugacha wanja 50 tirio musbati uminatinde kugari iyo okogani kwago nkorukinte tokwanira abasikembara abakurigerete bali bara abasani ba Cynthia babwate even WhatsApp group nane na ubato tomaga iga bache bayigukurwa se family because murakwana okogani kwaino bune family ngoroki ndibona gwani gwaito utwate gitanyino ko mwana mintare tuwe Yandete muswati mwabonere akwana bira ngakikuru kuba Sengoro kuna mkemtu wala sana na miasa kwa masiri muswati mino ikiora tebigero yo gusira kwa muswati mino abayo na no kina kwa kera na yuno na wasoka no haru tubo sintinara tu amenya tanara pagacha bakamurusibona bakamwira sinte tuko ndi yanga kritesini November nali yanga kritesini agankwan kambona kyogendrete kama tempi yande ande nona kindega tindi safe lakini yende makoraki amakoremereri kama taikana gusaba teakobwa gusaba kana koraki kana gusaba sibona matuka na batukirete mna kuriba muirete na batukirete bono gacho kakatima sister yana kangaki agakira mugako ne simira na bwate simia nene keraga agakira mugako ne simi bono buna na bune simia ya soeteiga nyako na ringi ngamnyoka kunya ko guchanje ku musimi kiyo kaibwisi mitokakwana tukakura kero twakwana no mugako kamenya ko mo text bono nga text namba ye sister yana ngamubuli na kingwete asore tariagia umugako akamenya kongera ringa Cynthia ko ku office ako safe nkamatebiro rimbuya nkamenya ko nagwakero yo simi ngakera miri simi nkamatya na akire fini ontebire Cynthia ikiro office safe akoreteki safe wali bono mambiaye mangesa Saturday angesa sitaiga fini akari na gwakero mugako ni simi akamatya ya semu umete Cynthia alipasi chana tukamenya kumubuli ngekya ukwana nga Cynthia agakugoro ngekya gukwana uri akacha kurwari mpaka akacha kubata kweli Cynthia akorereki Cynthia kule bagacha bakaigore group ugakona no arenge agachoine group kera choine group na bachanga ruchibesa chinyinge sana chinyinge chitanga na bese bona egente kike gukwanwa bunje na atomete ekimina Cynthia alikora ninje na atomete kero Cynthia konyara bamurusiri ari tu abwate to gotuma bunari gari mbago koraki mbago toretera mubiri ikagararira bamugete town bakamubeka mochari inkamenya ngo gotome gentokeri nanda fini akamenya kumukabana na atomete gentokeri akamuka akagetini akena agakero mugako nesini akamenya kumuburi mumunara utumire genteke
timete muntu kiyo kali gutume bintu binga bunebi mugakona akamatete ganda araburi guchimuka muino mburi muntu kiyo tumire genteke musubate mwa bakamenya kuri na gatu akere simu yo kurukuna nsama akakiro mugakona simu agateba egenteke kyatumiru kyarumira abantu totige kwenda ku post ebintu bitaiyo twaire mumuro mwabo bosoku twaire sindio bosoku kwa ibura amanya goteba ngango chari batira nino musiko kurukumeri singe ntumeri nero bwate evidence nero kwenda gutume ebintu ebyo nero kwenda kubituma tari meri yotumite ninje na atumite bono wikiraiga elibono gwatumire bono kuruga ibitisho binde mbiri byachagete nariyo ryachagete kuma na gucha mpaka ngakurira komotebiga aya kendo kurekera urakora twakoire ribaga yo muswati mina natebete nga tae ni gugaria ni tena kanete iba magana imwe atagete bo mukora buna ntu atemete gasina itukulia matanga no chito ni chito ngakiri ali ndi arenge ya ni libeli arenge amatara wabwata igarenge iguru mbatete kumana usintu nabamwe abasinti ebaturoje mna chitakataka allegation nere gukwana ngane kene muswati mina na motomerete chikadi akore bintu bya akorete kulingana na muro mina kwana amangana iga no nyegwete naro nekene korro yo gabwete ko totebi sinti ko bwete gukwana akamubisirira mpaka akakwa iba sofa bono inunki mumaite gitete sinti sinte ne cyose atumire to mugakoye akaruci bese cyonspi nakiki agarata akaitu anda akachikumurira gaki akachikuria akanyara basiye kiresi mina musubati omwabukuru kunyanchama bakamulimiria mangana igo ibini igo korona nyamaite mapema nyuma mutaracha kanyare simi fini na maita mangana mapema konya ndi yale ngo muntu muya riri sinti amuririte gwa yale kulimye simi atale kuigura twakira totebi nki yale kulimye simi na musubati omwabongi yale kulimye simi yoke mocha kanyara mangana it was too late wa aba gusimba kuligirete chinse chiga inkyura timo gusio kuligirete nabo igo mukani bokonyi bonde inkyura gambe guchisoma gusio kuligirete aki abana ba minto anza muto bwate sinti arusi ubwo yale tuga igatinde kuororo mongono tabwati kende yonse bunare gatamaitinga yakurunga yaguchi igasarirete mbiya mono nyanja mone watane kamatia ene kamatia vini mwatemire kumurigi tayo toka dirike mama tanga vini na cheta matanga ustache tacheti tarenge matanga story nere bagotebanga vini ne familia yaye baga block Cynthia ni ukweli kende ba mo block na maana sawa esimi ya Cynthia ngonye bwate mugako ibino tunguna kumulikira chi message no mugako yukuiraniri mugako nero uri kuiraniri esimi yangu account bono ya Cynthia account ya Cynthia ya Facebook ama nere Facebook account ya Facebook baka Cynthia konyoronte biringure imo nkaigura imo bono ngumulikire message tinyoiraniri nge account ya korra Cynthia kamwete password ya kalogia sesimi aya esimi ya Cynthia ngoye bwate esimi bono batamorete tena kende akere mwanyore to mubirega igata to bwate kende gyonse baidhi konyone ebire ekere mwarigete mubiro Cynthia akiolenge mubiro Cynthia igamenyire bigotiga arafu asambire omugongo uyiga ebari gotebanga igengente tase amangana ari online na gengente tangente lakini arara maya alengega anyenyire iga ake ngori tegetia iga okonyenyi gose kamba yani mama tinchete kore libya bwarondi gere bibi umuntu narobori mubwate simi bune familia ogoswa online morasa online agamba bwati omuga konu bwati akiamaleta kurukuru Rosemary uyu mukaya ganonga aya naye muswati mina akirete simiri tukolire mwale ukwana tali simi yana agite simi akirete umongina nanje kona na atire komorora na lengoro akamana kodanga ntembia gwakara wacha njukwana ne simi ye akante iskokoro asimama atwa keyo ngamuboni wayo wonte insuka atwa kamana wonte yena kokote yota mama ale mena koriseki na kule ngabone kibono gwakwana gwanstwa kamana wonte yaya nekene ngogote na korireki ngoitunde no monto ngaina inya mfini kamaburi na kiako ngaina kamande ibintu mbira begete bingo online ne lintama ete kutumika simu
kwandi namaete gutumika esimi angu namanyete ikiarenge lakini bono nakure gwetera nerunga ung'aina. Alright, turachi wikaga gungwika turobonete turantebi iguru ya Musubati omino ng'akia kinete boigo ng'akia rwete kuruga iga enyomo yae na boigo ng'akia chite kwande nseri ya Saudi Arabia. Ukina kwana bakinete biya agakora class 8 akaenda form 1 agakora form 4 naria ere arwete iga nakurete school 1 akoba chibe stare ngo ari guchire course naria ere achite boe 2021 bono kurwabu ntukumanya kurubuo yabu nari bamwirete kurubuo ya Saudi Arabia Igo nchirarwete buoya guchi Saudi Arabia nkase no mumanyete neri ntabwate simi nabona ari kotebukire gintu aseng'encho simu yangu ndi alienda nayo enene nabachite ne simu yana bado na line yangu bono nabwata na ne line nachite ko register line ngao bagantebie line iri active nachite mbaketa bano bagantebie kuna code ekogenda se line ya gentangani ori goike accept yes omana ko egwana tara line bono igansi nyoko bantabwate simu enene akiona tete koma yango mwana omino Saudi Arabia mama akerete simu akamutei mama naigete nachite nkagenda nachite nkanda ng'umbu naigete alright tukwandanga bono litukiria gwakerete agete simu wa igagete Friday morning yarenge mama akerete simu kona lina achire mama agande kwanza mbuya gwakora gwacha esimi nere gaiga akamutei ngora bakamutei meri akamutei mwesimi agande isiko kuru nyumba atwanga muboli wao agande isiko kuru nyumba negendekebe agande natakankumanya ugukwana tinjensirere gaiga nguitunde kamuboli wao goitwa agantebi besenjaga neri kurusi gwa account nebintu mbere fini akorete online ntamaete gutumika esimi that's why ngokoraki nguitu lakini bono konyora kurucha mwere ari guchukwa no kora chinso mana guchukwana guchimoerio bini waningo fini no mugakonya bintu kibiga bate bakorete nchetangerese tigande tinga okorire maminja yeri chiko okoba fini ya mung'ainire neri atamaete gutumika simi akarusi best ya account taring supposed kurusi best ya account wakere simi tukuri alengeria Friday yarenge ndi achite gusira bono bono korweri Friday na ntemete komoti kamuburi stay nere bara wake fine toni umugondo tugutumire kwa neti bese ijara tete shida agante ina mutuma na mutatuma nguitunde e contract ya gotebabo aye gwikira bono igekera gwatembe kunya kuburi mbesa kichigare gukwana bona ategete kongeresera guchime nche na mete chibese maybe ni account yake ikawa tanga fibini na manyete ngirikieke bono gari gukwana ngo chikumuburi ogende genteke ngao tari guka kongeresera point ya chakire gukwana eresa bakukura so far no manyete nkikiaringe bono gwikira buna tugwane nche gwikira bono garo tima eti nche bono kulingana buna liria ngakirete ekana chete gotema komori kibaki akambura erigara muburi naki ngware gontomera chi kwerende chi agerete ugo itu otome guchi account ye sister na goso otome guchi account yane mini wali kangu ta kuigora nchinyore nchemanya ngaki ngikiagerete kurwa gwakirete simi nkwa korete kindi gyonsi gotema gomukonya because mate Musubati mino gwakire simi ara at risk ngokua guchia gotebiri ngokuare gwatemete kuri no mugambi omate mwana to tebiri bintu bire serious gosebantu bono neri ntari gushurika aseng'encho ontebiri it is too late now nkarate is no need ugochikongea kurigia bagambi ugukora kwakoreki oitiro that's why na gwakira moya tukwane tenereiga nesimi ya mama kurwa gubono buna dire simi ya butoka na batete ngochari gukwanira baadaye igo bono kurwa gutachete koba online kurwa buna ndebe tinga ngwegunde taika yomo elio ngwegunde simi mbakere mbateina kure
buna antebeti gukorwa butachieti kwa gusimeju wake agasira igomba kabona akupiga tena chitalikire ngabona mochite kwa we information ngana kwe tu Saturday agwa kretegeri agete Friday date 21 chiarenge Saturday bono ngocha kuba information ngausire omusachoje fini ogate ngaragira Cynthia sebo oli Friday marogoba okay bono Saturday nali agete simi go sensa 5 chiarenge ngabyagote atumegete moko yone tayo atumegete simi ya moko yone obwate tachienene akamutumere voice ekara akwana nga semo Cynthia kwete pi nalibono moko yone uyu agete simi ya mama guta wa mangana makongo musacho vini nkwere sale nga aye ngwa wate bitina gochi asali bitina byaki nali gutwara iyo ni lemu excuse ameanza kutafuta sai tigate ne stand by buno musacha aonge ikweli emosibuli hakuna acha utafute evidence yenye hakuna njengo tena bakasinya saa kifu ni mara moja Wancherete yo kwali kumurwanira senchirende inki nali kumurwanira wabona matanga abeire ndi mochi tokonya uri mubiro o Cynthia ndio chitekenya ochete dent 21 chiri akwete nande nali aigetu Kenya ibona akorte one full month condition sinchira kwete se odi igekara twanyetegereire iganga mubiro one obe kunka seitu akini umwana motigari sinaya arrest boyo andebetiga takwanga kuba mwana mubatigere lakini mocha kongo igoro ya poti no musiku makaleta boyo bono ngore ko gote igo sebi ochire bono ntu abali kubwati online chichira na chiachite gotote ntu alengagwe ntu bono mumurana rororo omuchukuru wocho muchiuyo nero uri kuna kubabwati uri kuna kuba follow WhatsApp group nero chite gutwakere simi mubiro ikire Nairobi chiri alenge 2:30 nande bakabeka ambulance immediately bakalete town tukarwaro chalenganga 9:30 ali twegite kuhakikisha nga nera sengi twegwete nga Saudi bako butura into pieces bamana koleta buno musi tukanyora ari umugima igomwa morochi ntu amorochi bono mwamureterega iga mwire tamatuko atarayaniwa ande ne na igure nga mwatemete ko beke caution nga mumweniga mwana ineke ene kene muno ndene go sete chibese chikamubura ngakiaringa bona buti nyara go explain nakiaringa ego mungena noale wancho muligeri ina mangana muswati mwabone ro akirite siminga kielia ande ko rochenga nabwato matera ekaro muswati mina asire nande actually matko taraera aboko nyoranga bado nando boro bolimbole ase mobiroe mwancho muligeria kitochi okora kro ase kenyoreke iga aiga chinsemechi chiamarani abanya kenyorombalega iga bonsi abange nekirenge kenne tokoro mugano iga neringa abana baitu bamete chinsemo chisiko ebintu bigana bo bigo chikubanyora kianyorire Cynthia igo meaning onye kianyorire Cynthia nabo gekonyora nawe n'umwana ugo because abana bamete bado chiside area allegation ya ruruga ere nyinge na ntutoliga iga ntoliga go tuli buna bariki erito baletera mangana iga sembeo na inu mumanye kigendete isko gali bona buna banyekinyoro balega abanyekinyoro mangana iga moro chitali mangana aramabe ari mangana aramabe nabo igo ntuli ko judge ende kenne ngirito tebi mu sisko gali nga mangana iga tairora nanda so monto kabere nkibura kwane bona buna abanyekinyoro bonsa so bwa nchege ntunale gukwana niki mwale gwanza mwana uri arusi gwali bunatebete ale tuga igati na umugane tiakoro no mana uso no balimo no mwancho muligeti to kole koro sekenyore kinche timbwati kene komenta amangana italia yane na mangana yabanyekinyoro basaiga chinkoro ko magnite yatogendeko asemeganende egocha mbie mondo